Msye, madanm, manmzel, nou antre dan nou premye topik konversasyon pour ozordi bomaten. E ozordi nou pou zwenn avek lafors lapolis, kot nou pe koz en pti pe lord ek lape dan letan festivite. Nou konnen mannyer keksoz i ete. Nou al en pti pe an ekse par ler dan letan festivite, zisteman, i devret annan en pti pe lord. Ozordi mon envite ki'n zwenn mwan, ladies first, Inspekter Denise Sauzier, i ganny akonpannyen par Sef Sirentandan James Tirant, ki zwenn mwan ozordi bomaten. Bonzour zot toulede. Bonzour, Carole. Madanm Sauzier, konman sa va? Mon byen, mersi. En pti pe lapli lo granmaten, ou'n ganny li? Non, non, pa. Be, ou pa'n ganny li? Non. Ou'n arive byen menm. Wi. Ou'n arive byen menm. Sinon, tou keksoz in pas byen pandan lannwit. Napa okenn keksoz ki bezwen leve par latenn tou. Non, non. E Madanm Sauzier, parey mon dir, ganny akonpannyen par Sef Sirentandan James Tirant. Konman keksoz in pase pour ou dan lannwit? So far, keksoz in deroul byen. Ganny sans dormi? Pa vreman dormi, repoz en pti gin. Repoz en pti gin. Wi. Keksoz ki en pe byen rar, akoz tanzantan ou bezwen leve. Leve. Selman in deroul byen. Akoz mon pa'n ganny okenn feedback keksoz grav ki'n arive. Pandan lannwit, pandan lannwit, konmsi ganny en pti asoupi. Wi. Parey nou dir, e parey mon pe dir, nou pe koz lo lord ek lape dan letan festivite, i neseser, parey nou fer tou le lannen, ki nou ganny lasistans avek lafors lapolis, ki pou get en pti pe lord. Mon a konmans avek Sef Sirentandan, Msye Tirant, pour sa enn, festivite, sezon Nwel, nou konnen tou dimoun i anvil, i annan son trafik, i annan son pyeton ki vin ansanm, i annan dimoun ki to the extreme, zot al en pti pe plis agresiv, tousala. Ki mannyer keksoz i pou deroule sa enn? Mi, alor, lafen, parey tou le lannen, ler nou'n apros dan festive season, lapolis son travay i kontinyen li. Me selman nou ogmant en pe zefor an plis lo sa bann letan peryod koumsa, en. Aparaman nou annan bann plan, en, dan tou distrik, akoz ler nou pe ankor travay, nou pa fer isi dan lavil. Nou fer li dan tou distrik, akoz nou konnen i annan bann dimoun ki deplase, i annan ki al desann anvil, nou menm annan ki annan lanmes, ensidswit, bann aktivite, e zot lakaz deryer i tousel. E nou, nou ranforsi nou patrol, parey nou abitye fer, me selman nou met sa plis zefor. Dan lavil li menm li, nou annan bann plan travay ki nou ogmant lo sa bann ki nou deza pe fer, e nou pou annan plis prezans, vizibilite lapolis. Nou pou annan lapolis dan liniform, nou pou annan lapolis an sivil osi, ki pou fer fason asir dimoun ki zot kapab fer, bann ki fer zot shopping, zot bann demars dan lavil, toulezour ki zot fer letan i annan festive season. Mon kontan tann dir prezans lapolis, eski nou, la nou pe dir nou pe met dan lavil, nou pe konsantrasyon dan lavil, me selman dan kominote, Madanm Sauzier, dan kominote osi, i annan bann pti lavil dan kominote, konmela, dan bann distrik, dimoun i fer zot pti zasha, zot pti shopping dan kominote, me parfwa i annan bann disturbance, nou va dir, bann pti dezord ki pas pase, ki dimoun i bezwen lasistans lapolis. Wi, parey nou, sa bann letan lannen avek Nwel, ki konze in ganny koupe depi le 18 Desanm ziska le 7 Zanvye, ki nou pou kapab annan bokou zofisye pou kapab patrol dan lavil, patrol dan kominote pou met lord ek lape. Sa, nou'n fer li sa. Wi. Epi, onet, mon ti pe dir dan mon lentrodiksyon, zot pou zwenn, i annan dimoun ki ti'n text nou, si nou pou retourn dan lavil, i pe dir lo kote lavil, letan i annan bann sezon koumsa, mon krwar depi dernyen semenn Novanm, e se ziska la, i annan logmantasyon dan trafik, e lo pyeton osi, sa problenm parking la, i vin en problenm. Ki bann dimoun ki pe vin avek transpor kote zot pou park, si i nepli annan parking, parey nou dir? Ou konnen parking, i annan plen landrwa ki dimoun i kapab park. Laba kot por in fer en parking, kot Kat Koko laba lot kote, in fer en parking. Zot pa oule ale laba, zot dir peye. Wi, me kantmenm i peye, nou bezwen fer en fason si nou bezwen parking. Epi i annan dimoun ki i annan kot stadium, i annan plizyer parking, kot Marine Charter, i annan parking laba. Nou bezwen fer en zefor pour nou kapab, si nou le vin dan lavil, vin fer festivite, nou bezwen fer en zefor dan nou menm pour nou kapab sey kontrol trafik, sey get sa bann parking kot i ete. Konpran? Wi. E Msye Tirant, letan nou pe regarde osi, nou vwar, bon, parey nou dir, logmantasyon i normal. Sak fwa Desanm nou vwar sa bann keksoz. Me selman, ki lafors lapolis pe fer an plis, si mon kapab dir, pour ranforsi oubyen asir bann Seselwa ki lape ek lord i pou annan dan sa bann letan la? Wi, ki nou fer, nou ranforsi en pe lo bann patrol, lo bann prezans, sirtou bann dimoun ki nou konnen i vin anvil avek en move lentansyon kont son prosen. Alor sa bann dimoun nou fer fason nou idantifye zot, e si nou prezans i la, e zot vwar pour dir i annan lapolis la, petet zot lentansyon ki zot ti annan pour fer, i ganny, i sanze, or zot sorti dan sa lanvironnman. Me selman nou idantifye bann dimoun, apre nou met bokou prezans pour fer sir ki dimoun, nou napa sa bann zafer parey pickpocket dan lavil, bann keksoz koumsa, e bann dimoun ki anba lenfliyans lalkol, nou fer sir ki nou zeneraliz dan tou sa bann keksoz ki fer sir ki dimoun i ganny sa trankilite, i fer zot shopping, or i fer zot deroulman dan lavil trankil. Ki arive ek sa bann dimoun? Zot ganny deteni, zot anmenn santral, ki arive ek zot sa bann dimoun? Si i annan, nou etabli en lofans, si zot i annan en lofans ki ganny komet, e byensir, i pran detansyon kot i merite, e la lanket i ganny fer, e sa dimoun ki viktim, li donn en statement, e kontinyasyon lanket i ganny fer, sa dimoun i annan posibilite ganny anmenn ankour. En pti pe dan sa lord, Sesel, nou pe dir avek bann dimoun ki pe fer akoz, pa fer akoz prezans lapolis ki dan kominote, ki dan konsantrasyon, kot i annan pli bokou dimoun dan lavil, i pou annan prezans lapolis e ou pou ganny arete si zanmen i annan keksoz ki pe ganny fer mal avek zot. Ganny li kler, se sa akoz lapolis i la ozordi bomaten, i pa devret annan sa bann keksoz, akoz tou dimoun i desann pour fer zot pti biznes, apre ler zot fini, si zot mont dan lakour, mont dan lakour, me selman pa fer okenn, sa ki nou dir dezord, en pti pe, ni dan kominote, kot ou vwazen, tousala, zot kapab ganny kontak avek lapolis. Apre, i annan bann dimoun ki pe dir dan transpor, nou nonm transpor, i annan bann spot check, parey nou dir, ki zot, atann, mon mazinen sa i pou entansifye. Eski i pou annan sa, kot zot aret bann loto, zot regard en pti pe, fouye, parey nou dir, check license, patant, tou sa bann keksoz, eski sa i ongoing dan sa letan festivite? Wi, pandan sa bann festivite, i pou annan sa bann, nou pou ogmant sa bann kalite patrol e spot check dan lavil, dan loto pou ganny fouye, lanmizik for, fodre nou arete zwe, bann keksoz koumsa, wi. Pou annan sa bann keksoz. E zis pour azoute lo la, lo kote transpor, i pa zis pour get bann dokimantasyon transpor. Nou menm annan gete si i annan lalkol pe ganny konsonmen dan transpor, e si nou annan okenn keksoz, parfwa dan transpor, letan nou fer spot check, ou dekouver bann keksoz vole. Bann keksoz vole, or bann zouti ek lentansyon pour fer dimal nou prosen, tousala nou dekouver dan transpor. E sa i pou enkorpore dan nou Arrive Alive. Akoz Arrive Alive, nou pa pe entansifye li selman lo semen. Parey ek transpor, nou pou entansifye li dan distrik. Akoz i pou ed nou kot nou fer nou kriminalite desann en pe. I en konponan ki pou ed nou ladan. E zisteman, nou pe koz Arrive Alive, zis pour nou tir en laliny lo la, son kanpanny in konmanse yer, parey nou kapab vwar, i pe ale toudilon ziska lafen lannen 2026, parey nou kapab vwar tou son bann konponan dan Arrive Alive, i pou ganny entansifye. Savedir, si lapolis i pe aret ou, konnen ki sa bann keksoz ki Msye Tirant, Madanm Sauzier pe dir, i annan tousala ki pou bezwen tcheke avek ou avan ler ou pou ale, si tou keksoz i annord, la ou kapab ale. Si i annan okenn pti anomalite, ki arive ek zot, zot ganny anmennen? Wi, si i annan ki arive ek sa transpor la, i reste la menm? Transpor, si i annan bann kontravansyon, ou ganny notifye. E ou bezwen fer fason pour aranz transpor, e lo kote si transpor nou war i devret napa patant, napa lasirans, i pa devret lo semen, then bann aksyon neseser i ganny pran ek sa drayver, e fer sir sa transpor pa lo semen pour sa letan ki napa bann dokimantasyon. E sa drayver i bezwen ganny fer prosedir pour li al fer tes son transpor, ensidswit. E lapolis i pa la zis pour pran kontravansyon, i la pour konsey ou osi. Parfwa i annan dimoun osi ki pa abitye fer bann lofans, pa pey patant, me zis en oversight ki'n manke, e lapolis i la, i kapab averti li, menm si i annan kontravansyon ki pou ganny pran kont li. Me selman i en fason edikasyonnel osi, en. Wi. Apre, i annan dimoun ki'n dir bann keksoz ilegal, sirtou letan en transpor i met bann tinted partou. Mon krwar tinted, nou ti koz lo la en pe letan. Ki dernyen devlopman lo tinted? Akoz ou a dir preski tou loto konman i tinted. Non, lapolis toultan pe fer sa li, en. Me selman nou pe entansifye li bokou ankor sa sezon la, sa festive season, kot tinted nou bezwen, akoz tinted ou, si ou pe mete lo transpor, bezwen annan laprouvasyon donnen par Komisyoner Lapolis. Akoz serten i annan, serten napa. Ou bezwen fer ou laplikasyon atraver Komisyoner Lapolis, e li i a zize si ou bann deliberasyon ki ou'n mete dan ou let ou request, i fezab pour aksepte pour donn ou tinted. Sinon, si ou napa, then kontravansyon i ganny pran kont ou. Wi. E selman sa lapolis pou clamp down sa festive season lo la. E sa i vedir sa bann dokiman fodre i avek sa dimoun dan sa loto letan i ganny arete, sa i vedir. Wi, fodre ou mars avek. Wi. Wi, ou pou kapab prodwi ek lapolis, la mon dokimantasyon sinyen par Komisyoner Lapolis. Akoz li i annan en dokiman, en sertifika spesyal, i annan bann features lo la, ki fer ou konnen pour dir sa i sorti dan biro Komisyoner. Sa i vedir tou sa ki nou war, tou sa bann loto ki nou war, sa i vedir zot in ganny laprouvasyon avek Komisyoner. Pa vreman, pa vreman. I annan ki legal, sa i vedir la? I annan ki permete, i annan ki permete, se pour sela ki mon pe dir nou pou bezwen entansifye plis zefor lo la. I annan ki letan i war lapolis dan roadblock i fer desann, e nou, nou fer sir bann vid i ganny remonte devan prezans lapolis, e nou konstate pour dir si i annan, si napa. I annan bann dimoun konsernen pe dir, nou konnen dan sezon festivite, Lenspekter Sauzier, i annan dimoun, parey nou dir, lalkol i priyorite la. Letan Nwel avek lannen, me selman en drayver ki pe kondwir loto, kat, senk nou an fanmir, en pti pe an ekse, apre la ki nou tande, en aksidan isi, aksidan laba, ranforsman lapolis lo sa kote, kot lalkol i konsernen. Wi, kot lalkol i konsernen, nou bezwen pran mezir serye. Akoz si ou konnen ou pe dray, ou pa kapab annan lalkol dan ou transpor. Epi osi pasaze ki ek ou. Ou bezwen vey byen sa bann keksoz koumsa. Si ou pe dray, si ou bwar, si ou pa le bwar, konmsi rod en dimoun, konmsi pou kapab, sa ki pa pe bwar, ki pou anmenn ou, si ou pe al en landrwa, en aktivite. Rod en dimoun ki pa bwar, met dan ou transpor, anmenn ou kot ou pou arive lo ou destinasyon. Akoz bwar dan loto, i en lofans sa. Wi, si ou ganny war, ou pou ganny bezwen met ankour. I parey pour bann parti la, neta parti, bann travay pe fer zot parti, parey nou dir, rod en dezyenm drayver. Oswa rod en drayver fer drop ou, or fer vin anmas ou, letan ou fini, si ou anvi anmiz en pti pe an ekse, akoz i normal, en an ou travay, i koumsa, e zis pour zot, pour nou minimiz bann risk aksidan, parey nou dir, nou vwar kantite ka fatal ki'n arive zis sa lannen akoz aksidan, zis nou pe koz lo la pour nou minimiz lakantite aksidan. I pa zoli pour ou tande le 24 swar, ler ou leve le 25 granmaten, en manm ou fanmir in perdi lavi kan zot sipoze ansanm zour le 25 pour selebre. Se sa ki prezans lapolis i la, nou pe met lanfaz lo rod en dezyenm drayver, swa ou dray avek sa ki nou dir average driving, moderasyon. Moderasyon, wi. I annan en kestyon ki'n vini, si ou boutey bwar i fermen deryer dan keson, pa ankor ouver, i napa problenm. I napa problenm. Me si i devan dan ou transpor, i dan transpor, la ou pou ganny problenm. La ou pou ganny problenm. Wi. Tou bwar i devret deryer dan keson, pa devan. Wi, pa dan transpor. Me si ler zot pe fer zot spot check, zot al deryer dan keson, i deryer dan keson, me selman in deza ouver. Selman i deryer dan keson, i ti'n deza ouver, i ti'n deza tir en ver, kekfwa in sorti kot i sorti, in tir en ver, selman i la dan keson, me selman in deza servi. Nou egzize lo la. Nou kapab ganny konpran akoz i deryer, i lwen within son reach ki letan i pe dray. Me selman i pa vedir ki letan ou vini pas spot check or roadblock, apre ou arete, ou vid en ver, ou antre, ou konnen. Sa i en bann keksoz ki nou bezwen vey byen. Wi, wi. Ou konpran? Lapolis, parey mon'n dir, i annan bann dimoun zot cunning konmela zot, en, konmela ou tande, zot anvoy lo WhatsApp konmela, spot check, se pa ki bon, spot check, zot anvoy pour zot dalon. Tou sa la i annan. Ou konnen, drayver, konmsi, avan nou le aprann dray, nou bezwen ganny tou sa bann fasilite ki ou bezwen en drayver. Avan ou konmans dray, ou bezwen al fer teori, ou bezwen mazinen tou sa la. En responsabilite avan ler ou tous en loto. Ou bezwen mazinen. Ou pa kapab zis ale fer teori epi ou bezwen vin dan en transpor, non. Ou bezwen mazin son konsekans. Ki vin avan. Le moman ki ou antre devan, ou met ou lanmen lo sa volan, ou bezwen mazin tou sa la. Bezwen mazin byen. E si ou annan zanfan, si ou annan kat, senk an fanmir, ou bezwen mazinen, nou pe sorti lakaz byen, nou bezwen retourn byen. Pa ou sorti bout oubyen, ler ou tournen, napa keksoz. Bann kestyon ozordi bomaten, i dir, "Hi, good morning. Regarding parking, dan bann nouvo parking area," la i donn egzanp Cat Cocos, mon'n fer en pti resers. I kout selman 10 roupi, selman 10 roupi, e pour something i pli bon la. Mon mazinen dimoun pankor konn sa. Mazinen dimoun pankor konnen konbyen zot pe dir, i ser dimoun ki partaz sa avek nou, i dir i kout selman 10 roupi. Ou pa konnen si 1 erdtan, si 2 erdtan, me selman i en gran parking la, si zot anvi al desann pour al fer en pti marse, pour al kot ou destinasyon, wi petet, me selman i en fasilite, an dot mo, i en fasilite pour ou kapab park. Wi. Akoz si nou le vin fer dan lavil, rod en pti keksoz, en pti shopping, nou bezwen rod konmsi fer soz nou lekor pour nou kapab ganny parking. Wi, akoz kot Kat Koko i annan parking laba. E mon ti pe vin lo la, avan nou terminen, vwala, mon dimoun osi ki'n mete, osi nou vwar in pase dan sa kanpanny par la, mon dimoun i dir, bonzour Carole, demann Msye Tirant, akoz zot pa aret sa bann pti menn lo scooter, lo moter, demann zot si zot sezi en kou zot moter, gete, akoz i annan ki pe fer biznes ilegal, i annan ki fer krwar sa moter pour zot, kan pa pour zot, i annan osi ki scooter i vole. Msye Tirant. Wi, i byen sa kestyon ki sa msye, sa dimoun in leve. I enportan, be selman, mon le asir li osi ki lapolis i fer travay. E nou, zis pour asir li, bomaten, mon'n ganny en larepons pozitiv dan serten courtyard, kot en scooter ti ganny vole. Wi. E aparaman, lapolis in retrieve sa scooter. En? E selman, i annan serten keksoz ki'n ganny fer lo la, me selman, an globalite, sa scooter i ankor an bon eta. E sa dimoun i kapab reganny son scooter back. Me selman, anmenmtan, lapolis i fer en kantite lo bann scooter. En, i annan en kantite, e menm nou annan scooter kot stasyon lapolis ki nou sezi, e nou pe fer serten travay avek ki la, ou pa war personn vini pour reklanmen. A bon? Akoz zot kit la menm zot taye, lapolis i bezwen anmase, e nou, nou bezwen rod provizyon landrwa pour nou kapab store sa bann, be selman nou pe fer serten travay lo scooter, e parey i annan en pwen ki'n fer sorti dan bann deliberasyon avan, kot lapolis pe menm sizere ki laz scooter i monte. En, bann zenn, zot laz i monte, ki ava en pe plis responsab. Plis responsab, plis responsabilite, sorti 16 an, petet pa 18 an, ki annan plis responsabilite. Mon ti a voudre mon kapab demann tou zot kestyon ozordi bomaten, konman lapolis i vin devan zot, se zot konnen kestyon, mon pa kapab gete la lo mon tablet, me selman ozordi nou ti spesifik pour Lord ek Lape dan letan festivite, kekfwa pli tar lannen prosenn, mon pou reenvit zot ankor pour nou koz de bann lezot size. Avan nou terminen, Madanm Enspekter Sauzier. Wi, konmsi mon le, pandan sa bann festivite, mon le ki paran i pran zot responsabilite avek zot zanfan. Akoz enn ler ou war paran avek zanfan, zot pe kit zanfan deryer, zot pe marse devan. Ouswa paran, zanfan pe mars anba, pa pe mars lo pavement. Zot le, konmsi nou le ki zot pran responsabilite, epi annan paran osi ki letan zot met zanfan devan, likou zanfan i deor, lebra zanfan. Me non, zot fodre zot veye sa bann keksoz koumsa. Akoz si ou devan, sa zanfan devan, ou deryer, be fodre ou veye, aksidan i kapab arive. Wi, apre zanfan anba laz devan, dan seat pasaze, pa dan seat belt. Tousala i, fodre zot veye bann keksoz koumsa. I bann keksoz ki nou pou kontinyelman adrese dan Bonzour Sesel, detanzantan nou pou envit lafors lapolis pour nou, selman parey mon dir ozordi, i spesifik. Nou pe koz sezon festivite, me selman, diran lannen prosenn, detanzantan nou pou envit lafors lapolis pour nou met ranforsi. Parey nou'n dir, sa enn zafer zanfan devan dan seat pasaze, zanfan anba laz dan seat belt, tousala i bann size ki nou pou adrese letan zot rezwenn nou. Me ozordi, letan i pa dan nou faver, me selman nou ti spesifik akoz lapolis pe met ranforsman lo semen, dan kominote, partou dan le sezon festivite. Watch out, akoz zot pou ganny arete. Madanm Lenspekter Sauzier, bokou mersi pour fer letan pour vin zwenn mwan ozordi, mon apresye. Tre granmaten in vini osi, la bomaten, byen ponktyel. I ganny akonpannyen par Sef Sirentandan, Kaptenn Sef Sirentandan James Tirant. Mersi bokou ozordi osi pour fer sa pti letan. Mon konnen zot travay i entans, me selman bon kouraz. Zot pa dan konze, zot pa'n ganny konze, me selman nou a zwenn lannen prosenn. Wi, selman mon a zis profite pour demann bann dimoun, bann dimoun ki vin dan lavil, ki fer zot asya, bann keksoz, pour pran en pe prekosyon osi. Pa akoz lapolis i la ki nou keksoz, kot dimoun i ganny sans fer bann krim oportinis, pran ka zot bann propriyete, e bann dimoun ki deplase pour al bann festive season, lanmizman, osi pran ka zot lakour, fer sir lapolis i la, i patrole, me selman nou osi nou pran nou responsabilite dan nou fason kot nou devret pe pran konman bann dimoun ki pe annan zot landrwa, zot propriyete. Se sa ki Sef Sirentandan Tirant pe dir, apre pa bezwen blanm lapolis akoz zot osi, zot pe fer zot bout. Korperasyon osi avek lapolis, i a kapab marse. Bokou mersi pour zwenn mwan ozordi bomaten. Parey mon dir, i pa fini, nou kontinyelman koze, nou pou zwenn parti lannen prosenn. Sesel, sa ti osi nou premye parti topik konversasyon e nou pou rezwenn prezan nou lot de envite dan dezyenm parti topik konversasyon. E Vwala kot nou zwenn dan nou dezyenm topik konversasyon pour ozordi bomaten, parey mon ti'n dir pli boner, LWMA ki zwenn mwan pour nou koz en pti pe osi lo ranforsman la dan bann sezon festivite. E pa zis sa, nou'n vwar en pti pe degenn ki mannyer keksoz i ete partou dan bann kominote, nou pe koz bann bin, nou koz salte, nou koz tou bann keksoz, illegal dumping osi i ape zwe son rol. Ozordi bomaten nou pou koz en pti pe plis ranforsman en pti pe la bomaten. Mon envite ki'n zwenn mwan, Sef Egzekitif, byensir, Lazans Zesyon Salte, Msye Shane Emily, ganny akonpannyen avek Miss Lynn Betsy ozordi bomaten. Bonzour zot toulede. Bonzour. Bonzour. Lynn, konman ou sa va? Byen, mersi. En pti pe lapli lo granmaten, in oke? Yes. Ou'n kapab leve? Fer fre. I fer fre. Yes. Pre pour pa leve konmsi? Yes. Savedir si ou pa ti pe vin la, ti pou pran sa zorye, ti met lo latet? Non, bezwen taye, pa debrouye, pa get sa zournen. Ah, get sa zournen. Zisteman, Msye Emily, ou osi, konman sa va? Ase byen, mersi pour ozordi. Kot ou vini, lapli, soley, ti so? Ti'n tonm en pe yer swar, me apre in kalm en pti gin. Savedir ou pa'n ganny difikilte leve ou? Pa neseserman, akoz mon lev byen granmaten mwan. Ah, be ki ler nou pe koze la? Be 5 er edmi, mon ariv travay 6 er. Ah, Msye Emily, ou konn, si ou ti lev parey mwan. Ki ler ou leve? Ou pa kapab dir akoz 4 er bomaten? Mon night owl mwan. Mon dir koumsa. 4 er bomaten, still tar pour mwan. Mon fini fer lanmwatye louvraz 4 er bomaten. E zisteman, parey mon dir, mon kontan zot in reponn lapel. Mersi pour vini, pour nou koz en pti pe lo nou pei, mannyer keksoz i ete. Parfwa nou get dan pei deor depi byen lontan, nou dir zot, be get degenn. La prezan nou vwar Sesel li osi pe pran sa kalite lapant, i pe al ladan. Sirtou annou al dan kominote avan, ki mannyer keksoz i ete. La bomaten mon desann pa kapab gete bann bin partou kote, Msye Emily. Wi, in fact, parey nou pe remarke ki kantite salte ki pe ganny zenere la pandan sa bann dernyen mwan ki pe pase la, in ogmant an kantite. I vreman alarman. Sirtou kot ou pe war bann kominote ki pe expand. Bann dimoun ki'n fini etabli dan zot lakaz, petet bann nouvo blok apartman kot ou pe war dimoun pe lwe. So nou vwar pour dir i annan en kantite salte, me selman parey, pa neseserman i salte ki sorti kot lakour. Akoz nou pe remarke ki annan serten bin site ki nou pe obzerve ki i bann salte komersyal. Wi. I annan bann dimoun ki al anmas salte kot bann biznes, apre zot pe pas par plas, zot pe depoze. Sa i en gro defi lazans kot nou napa resours pour nou al fer sa travay lannwit toulezour nou. Selman i annan en travay konzwent ki nou pe fer avek Departman Lanvironnman ki annan sa bann enforcement officers. Bann nou vwar pour dir sa bann dimoun zot pe profit ladan, bin i la pour deservi piblik, me selman i annan bann ler spesifik ki zot pe pase pour zot poz sa bann salte. Mon kontan letan ou dir sa, Msye Emily, Miss Betsy, mwan, parey mon dir, mon night owl, be letan nou desann dan sa bann ler, nou vwar en ta keksoz kot sa bann bin site, sirtou bann salte konstriksyon, nou fek witness enn Mardi granmaten dan en distrik, letan nou pe pase, compactor i fek fini pase, i anmas tou, netwaye prop. Mon pa konnen si sa pickup ti'n esper sa compactor fini, 5 minit apre, i vini, i desarz tou son salte konstriksyon la kot sa bin site, ki fer mon demann sa kestyon. Savedir ler mon pe gete lazans napa en ledan pour morde lo sa kote, fodre enforcement? Wi, in fact, pour mon reponn, se ki sa i enn bann gro defi ki nou pe vwar la. I pa zis bann debri konstriksyon, i bann bulky waste, scrap metal, green waste. Ou konnen lontan Seselwa ti konpran en pe plis valer green waste. Bann vezetasyon ki ler nou pe anbeli nou lakour an deor, nou ti fer nou fimye. Konmela tou keksoz ki zot pe koupe, zot pe trennen, zot pe met kot bin site, ki pa korek. Bann gro gro brans ki pe trennen, zot pe mete, salte ki zot pe devide ater. E bulky waste, par egzanp, i annan pour fer avek bann keksoz elektronik ouswa bann meb, ki ler ou pe gete, i annan ki look vreman nef, me selman mon krwar i pa'n tenir pour en bon pe letan. En pti mannev in sote, prezan. En pti mannev, apre in arive, prezan zot pran, zot depoz li kot bin site. Prezan i vin en gro defi pour nou. Par egzanp, dan distrik Perseverance, i enportan pour mon fer resorti akoz nou ti'n depans en bon pe bann mwan ki'n pase pour nou tir sa bann debri konstriksyon, kot dimoun pe kas dan zot lakaz, petet zot pe met nouvo tiles, ouswa zot pe fer bann lezot travay konstriksyon, e zot vini, zot pran tou sa bann debri konstriksyon, zot devid kot bin site. Nou'n fini fer met lenformasyon dan medya pour nou dir zot be arete, i pa byen, i pa korek. Me selman ou still war Seselwa pa pe pran responsabilite e zot pe depoz nenport kwa kot bin site. Letan nou gete, Miss Betsy, CEO, NWMA i enn nou partner kle dan bonzour Sesel, mon krwar kat, senk fwa zot vini par lannen, e ler nou regarde, nou pe dir menm keksoz, parey Seselwa i dir, nou pe fer menm lapriyer, me sa zorey Seselwa i pa pe tande, pa tou, en, nou pa pe dir tou Seselwa, i annan ki fer son louvraz byen, zot met zot salte, ki salte domestik, salte kwa, zot met byen dan bin, me selman letan ou pe gete si tou dimoun ti met zot salte dan bin, nou pa ti pou dan sa degen ozordi. La, illegal dumping, tou dimoun, konmsi i pase deryer sa, i balanse, dimoun i pey en pick-up pour al met son salte lo landfill, sa salte pa ariv lo landfill, i ganny mete lo en dumping site. Miss Betsy. Sa i bann konstrent toulezour. Parey la, dimoun i bezwen konpran ki savedir illegal dumping dan son totalite in the first place. Illegal dumping i any salte ki ganny zete dan en landrwa ki pa designated konman en bin site. Prezan ou annan de klas kalite illegal dumping. Ou annan dimoun ordiner ki pou vini, i war la i pa arive kot en bin, i zet li nenport ki landrwa. Oubyen parey CEO in dir, ou annan bann dimoun ki zot sipoze annan en kontra avek en kontrakter, en biznes, i pa pran en kontrakter, i prefere pey en pti dimoun, mon pey ou 100 roupi, ale al zet sa lo en bin site. So sa i ganny konsidere konman illegal dumping akoz i ou devwar konman en lakonpannyen pour annan en licensed contractor pour tire. E ou sipoze annan en bin site lo ou propriyete ki ou tir sa salte. E any form of salte ki dan sa zirisdiksyon lo en bin site, i pa antre oubyen i ganny mete an dezord, i fannen partou, sa i ganny konsidere sote sa 3 met ki lazans i maintain akoz lazans i pa zis anmas sa salte dan sa bin li. I bezwen fer sir sa bin site toultour i bezwen reste prop. Zot bezwen lav sa bin site, zot bezwen lav sa bin, fer sir ki zerb i netwaye partou, akoz ou konnen, dan bin, diferan kalite keksoz dimoun i mete. E sa i en deteran ki nou lazans i veye pour salte, parey annan dimoun i pou met son restan manze. I kapab parey legim dan lakwizin. I kapab met dan son pti composter kot li, fer son pti compost. Be letan ou pe met sa dan en bin, letan ou met li ek son delo, ou met ou trip pwason, bann vermin i vini. I vini, i antre dan sa bann bin, ou pou war kot i annan lenstans kot i annan bokou lisyen, ki sa bann loder i atrakte zot. Bann, en dimoun pou'n kaste son sak, byen i pou vini, i pou pran sa sak, i pou kase. Ou annan osi nouvo trend ki pe antre, bann litter pickers nou apel sa, ki anmas bann pets, pour zot, zot kas sa bann bin, sa bann sak ki bann dimoun i mete la, zot kase, zot fouy ladan, zot pran sa bann pets, apre i annan ki enn de ki nou'n war ki letan i fini, i pran, i remet sa dan sa bin. Be once ki ou'n fini kas sa sak, prezan apre i anmas tou sa la, i pran, i vid ladan. Or, i zis kit lanmenm ater, i ale. Sa bout ki lanmenm ater ki vin problenm. Apre i annan senpleman pa bezwen nanryen dan sa bin. Zot bezwen zis sa bin liner. Zot vid sa salte ater, kan bin i la, war zot. Zot bezwen zis sa bin liner pour zot al fer lezot biznes, e tousala i fann lanmenm later. Lontan kot bin nou ti war zis mous ver. Me konmela nou war lisyen, nou war sat, ki swa sat mor, ki swa sat vivan, tousala nou vwar konmela. Apre bann litter pickers, parey nou dir, tousala i vin en problenm, e zot pe tant pour pas avan menm compactor i pase, dan sa 3 er bomaten, letan nou gete. Egzakteman. Prezan ki nou'n konmans fer lazans nou, akoz nou pe travay lo en seri solisyon baze lo nou plan stratezik ki date depi Out 2023, depi ler ki mon ti pran lofis. Enn bann pli gro defi lazans se ler nou vin avek solisyon, se resours finansyel. Me nou pe travay lo en lot kalite sistenm pour kapab finans sa bann proze. E enn parmi se pour nou met bann diferan bin ki pou kapab pran sa PET, sa kann, avek sa glass bottle ki ganny kouver anba the Deposit Refund Scheme, ki ganny zere par Departman Lanvironnman. Prezan dan plas, prezan met dan sa bin ver la, i pou al dan sa bin separe, kot serten bin sa, nou pou al fer li konman en pilot project. Akoz nou'n vwar pour dir i annan en gran demann pour sa. Nou'n deza zwenn avek piblik, osi menm dan lazans nou'n koz en pe lo la. So nou pou sipoze roll li out 2026. Ou konpran mwan? Me sa parey pe dir osi, back lo sa kestyon responsabilite Seselwa. Yes. Se konpran ki i en fasilite piblik ki pa deservi zis en dimoun. From sak lakour, i diferan dimoun. E nou konnen ler ou pa servi li byen, ki bann diferan risk ki annan, e osi nou bezwen get en pe son nivo lapropte. I o bor semen, i pa zoli, ou annan touris ki pase, annan bann lezot viziter ki pase, annan lezot manm piblik ki kontan i reste prop. Yes. Me nou, lazans, toulezour i annan son kontrakter ki pase pour li balye otour bin site. Si i annan landrwa ki pa ganny fer, parey nou dir, i annan hotline, 2822 600, kontakte nou. Me sa travay kontrakter se pour li netwaye otour sa bin site. E parey ou'n byen dir taler la, konman i fini netwaye la, i annan enn de bann bin site spesifik ki mon pa anvi mansyonnen. Me selman mon le lans en lapel, Seselwa ki servi li byen. Pa bezwen zis pran salte, met dan en touk, apre vide ater koumsa. Yes. Met li dan son bin liner, frame li byen. Nou'n fer en bon pe ledikasyon lo la nou. In ariv ler pour Seselwa prezan dir, be, mon bezwen gard mon lanvironnman prop, fasilite la a mon dispozisyon, servi li byen. Egzakteman. I parey kot nou, kot nou lakour. Akoz ou pa fer dan lakour kot zot sa? I reste prop, be akoz fasilite piblik i pa pou kapab reste prop, akoz nou, nou bezwen realize, annou pran nou responsabilite. Seselwa, ou salte i ou responsabilite. La nou pe koze la dan sa bann sezon festivite, akoz i pou annan en pe salte an plis la, bann letan Nwel avek lannen, ou salte i ou responsabilite. Mon pa konnen, CEO, petet ma viz sa kestyon anver ou, dan zot lalwa oubyen dan zot akt, dan lazans, ki dir pa kapab revwar, petet review sa pour annan en pe plis ledan pour morde, dan plas nou esper enforcement? Mersi pour mansyonn sa. Ou konnen lalwa LWMA pa ankor ganny revize pour plis ki 10 an. La, dan nou plan stratezik, mon ti'n fer provizyon pour nou reviz li, nou pe reviz li la. Board in fini aprouv bann rezolisyon, la nou pe al kot Minis pour nou kapab prezan ganny son endorsement, apre pour nou al devan Cabinet, pour nou kapab fer war pour dir, be i annan en pe provizyon ki manke dan nou lalwa. Akoz nou, nou tonm anba Minister Lanvironnman, i annan the Environment Protection Act ki fer provizyon kot i konsern enforcement. Yes. Si en dimoun i depoz salte illegally dan lanvironnman, i annan son penalti 500 roupi. Selman la ti'n ganny aprouve pour monte pour vin 2000 la. Vin 2000, yes. Mon still krwar dan mon lopinyon personnel, 2000 pa ase. Gete pei parey Singapore. Plizyer lannen oparavan, Singapore ti dan sa problenm parey Sesel. Ki ti fer? I ti met en fixed penalty of 700 dolar. Sa ti lannen pase, en bon pe lannen pase. Be 2000 roupi pa ase. E nou'n fini enterakte avek piblik, e piblik i dir i tro ba. Yes. Pour nou fer Seselwa santi e konpran konbyen i kout gouvernman pour depanse, pour mentenir lapropte e pour fer servis koleksyon salte la, Seselwa i bezwen konmans realize pour dir, be sa bann depans la, la la konsekans. Mon'n mal pran en desizyon e en aksyon ki pa tolerab dan sistenm, then savedir penalti monte from 500, la, anyway, la in ariv 2000, fer li pli o. Akoz ou pa met li, fer li fix 5000, akoz ou a konn ou responsabilite osi. Letan ou pe fer sa, la bann sezon festivite, i pran en ta boutey bwa kase, kan nou dir an ver la. I annan en pti larzan lo la. La, akoz petet lazans ti a profite pour fer mont en pti keksoz, kekfwa i ti a ganny ranmase dan bin, i ti a en lot fason fer. Mon pa konnen si sa diskisyon. Ki arive sa, parey mon pe dir, sa lalwa i pa ganny, sa, nou tonm anba sa Environment Protection Act ki ganny administre par Minister Lanvironnman. Me ki dernyen fwa ti ganny revize sa, Msye Minis? Resaman mon konnen la ti'n ganny revize sa fixed penalty from 500 pour vin 2000. Be mon krwar in plis ki ler pour nou fer li pous en pe pli o. Yes. Ou konpran mwan? Nou lazans, akoz nou anba menm portfolio, ler nou war i annan bann aktivite illegal dumping, nou refer avek Departman Lanvironnman, akoz i annan bann enforcement officers ki pou donn sa fixed penalty. I annan lenstans kot piblik i partisipe osi tou. By the way, mon anvi dir en gro remersiman nou bann ledikasyon, i pe pey fre at the end, akoz i annan dimoun i tir portre, i anvoy nou. I annan dimoun i fer, i rikorde tou. Apre nou refer case avek Departman Lanvironnman. Akoz i annan bann enplikasyon legal kot nou napa sa resours pour nou anmenn case ankour. Ki la anba revizyon nou prop lalwa pour nou, nou pou fer provizyon. Akoz nou war pour dir i en mank dan nou lalwa. Me ler Departman Lanvironnman i fer sa travay la, i annan en bon pe endividi, petet bann dimoun ki pe ofer servis koleksyon salte, ki pe depoz salte kot bin site, i annan endividi, parey pe dir, kot i pase, fly tipping nou apel sa. I pran son salte, i anvoy an deor son transpor, e prezan, i vin en problenm pour ou fini netwaye bomaten ou. Ou bezwen repas ankor lo site pour ranmase. Pour ranmase, netwaye, e parler petet i pa neseserman posib akoz nou bidze i strik. Nou pa kapab pey an ekse tou lazournen akoz i vin en gran depans. Miss Betty, ou ti azout lo la? Nou le fer resorti parey la, i annan bokou dimoun kekfwa i pa konnen. Lazans i manage plis ki 3500 bins e plis ki 950 bin sites. Because Praslin, La Digue tou la, non? Yes. So, ou ganny konpran kote i annan bokou nou staff i dedicated en kantite pour zot pase, pour zot evalye, pour tyeke, pour fer sir osi ki sa bann kontrakter ki pe fer sa bann louvraz i pe fer. E la kot ou ganny sa konstrent kot sa dimoun in kapab fer son louvraz, netwaye, prezan ou annan sa bann issues in between ki letan sa lenspekter in fini pase, kot ou war kot sa salte pe reantre. Akoz bezwen fer dimoun konpran ki sa servis i pe fer toulezour. Ou pe ganny municipal collection ki nou apel koleksyon toulezour dan bin site. I ganny fer toulezour. Dan sa plis ki 3500 bins e plis ki 950 bin sites. Bin sites, se sa striktir antye kot zot bezwen tire toulezour e deadline i avan midi. E letan sa i fini, lot ki pe vin lave, lot ki pe vin maintain sa bin site, so i travay an partenarya. I annan schedule, sa ve dir. Yes. Ou konpran? So, sa ki dimoun i bezwen konpran ki i annan sa konzwentman kot nou travay ansanm. Ou annan manm piblik ki dir ou, ou konnen la, tou dimoun, preske tou dimoun i poz son salte bomaten letan i pe al travay. E sa bann dimoun ki pe anmas, bann compactor trucks, i pou konmans depi 3 zer bomaten pour ketan depi sa aswar en sel tre. So, zot annan ziska midi. Prezan, defayans ki ou war plis, i dan weekend. Akoz kot bann lakour i annan bokou aktivite, espesyalman bann landrwa kot beachside areas, ou pou war kot sa ki'n al fer son piknik, ou pou war sa bann bin sites i overloaded, i annan dimoun pou pase pou dir ou Lendi bomaten i pa'n netwaye. Be mazin bann aktivite ki'n pase dan weekend dan sa bann zanmerant. E sa i nou dir mersi bann dimoun ki pe kontinyelman fer nou konnen kot i annan bann konstrent, kot la, i annan dimoun pou dir ou, madanm, i sipoze vin lav sa bin site toule Merkredi, ziska ozordi kekfwa, la midi, sa dimoun pa ankor vin lave. So, nou dir mersi bann dimoun, sapo, parey CEO in dir ki pe kontinyelman fer nou konn sa bann defayans kot nou dan lazans nou take up sa bann issues pour nou kapab koriz sa bann defayans. I pa en defayans, i bann ways to improve. E nou apresye bann dimoun ki vin devan pour dir nou. Nou ankouraz zot plis, parey CEO in dir, 282 26 00, i sa hotline sa. Yes. E zot kapab anvoy even bann portre WhatsApp. Parey ou pou war i annan bann portre ki dimoun ki pe anvoye pour dir ou, nou pa ankor ganny en servis, or kekfwa i pe tarde. So sa i donn nou en pwen pour nou kapab kontinyen improve lo sa ki nou annan. E parey CEO in dir, nou pran sa bann issues, nou kolekte li e nou rod bann sitiasyon parey anba strategic priority pour war la sa defayans i la, la ki mannyer nou pral koriz li. Ti madanm, manmzel, ou salte i ou responsabilite la dan sa sezon festivite ki nou ladan la. E zisteman, i spesifik parey mon dir ozordi, e LWMA i enn nou bann partner kle ki nou koz avek pandan lannen, senk, sis fwa zot vin isi. Vreman, msye, madanm, manmzel, sa ti nou dezyenm parti topik konversasyon ozordi bomaten. Nou pou retournen pour nou zwenn nou dernyen parti topik konversasyon kot nou pou zwenn avek Anbasader Marie-Antoinette Rose. E vwala kot nou zwenn dan nou trwazyenm parti e dernyen topik konversasyon pour sa Zedi bomaten. Parey mon ti'n dir, ozordi bomaten mon annan plezir pour prezant zot avek Anbasader Marie-Antoinette Rose, ki CEO African Peer Review Mechanism, e en lorganizasyon ki anba Linyon Afriken ki baze Sid Afrik. Zot la, i annan en latelye ki zot ladan, ki zot pe fer, e zisteman nou pou aprann en pti pe plis lo sa latelye e osi kwa sa ki nou pe dir APRM. Lanbasader Rose, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Tre byen, mersi. Lontan nou pa zwenn, me en plezir pour mwan retourn SBC. Retourn SBC, ki dernyen fwa mon pa'n met lipye isi konmsi? Mon ti la apepre de trwa lannen pase, me i fer plis ki 20 an ki mon'n sorti SBC. Pa mank SBC? That long, yes. Mon mank broadcast, mon mank journalism. Dakor. Wi, wi, wi. Be la nou ganny sans pour koz en pti kou, be selman ou'n met en lot soulye ozordi bomaten. Ou CEO African Peer Review Mechanism, sa ki nou dir APRM, e i baze Sid Afrik. Koz en pe lo rol e manda APRM. APRM i en lorganizasyon Linyon Afriken ki oversee konponan governance and democracy. Son non i misleading akoz i dir se African Peer Review Mechanism. E dimoun i krwar i en academic institution akoz i fer peer review, non. Peer review i selman sa prose ki nou pas ladan ler nou evalye performans bann pei an sa ki konsern governance and democracy. Savedir dan Linyon Afriken, ler ou get son larsitektir, i annan ki annan pour fer ek lape ek sekirite, i annan pour fer ek devlopman, i annan pour fer avek the Africa CDC, diferan konponan, e nou, nou ansarz governance and democracy lo lapar Linyon Afriken. Eski zot ki deside ki review ki zot pou fer dan pei, ki zot pou fer e dan ki pei? Nou annan diferan konponan dan travay ki nou fer, me en review, en assessment, mon pa le servi sa mo review, me ler nou evalye performans en pei an sa ki konsern governance and democracy, i ganny fer volonterman par sa pei. Sa pei i apros nou, i dir, ekoute, mon ti a kontan ki ou fer sa ki apel en base review, ou regard mon landscape politik, governance, economic governance, corporate governance an zeneral, e donn mwan rapor. Sa i apel en base review. Me nou osi kapab fer sa ki apel en targeted review, en pei i kapab dir, donk, mon krwar mon annan en problenm avek mon sistenm lasante, mon krwar mon annan en problenm avek, par egzanp, Sao Tome and Principe, la nou fek fini fer en review lo zot tourism. Akoz zot anvi amelyor zot tourism. Alors nou rod bann expert lo kontinan, nou antre dan sa pei, nou asiz dan sa pei pour en peryod letan, nou fer sa ki nou apel en targeted review, e nou donn sa pei en rapor. Me odela sa rapor, nou akonpanny sa pei dan lenplimantasyon bann rekomandasyon. E dan konteks Sesel, ki fason ki Sesel i pou benefisye anba sa lorganizasyon? Sesel parey nenport ki pei akoz mon deservi 55 pei. Wow. Pa zis en pei. Sesel parey nenport ki pei i kapab demande ki i ganny en review, i kapab, annefe, i annan serten demann ki'n ganny fer. Lannen pase, par egzanp, nou ti fer en case study lo Sesel, lo son blue economy. Rapor in pare, rapor in ganny lanse, e nou anvi donn en kopi sa rapor gouvernman Sesel lo son performans an sa ki konsern natural resource management and governance, me dan sekter blue economy. Dan kad en rapor ki nou pibliye tou le 2 an, ki apel the Africa Governance Report. Sa i en aktivite ki Sesel in fer, me nou fer bokou, bokou plis progranm e aktivite kot bann pei manm i kapab partisipe. Resaman nou ti annan the Youth Symposium, kot ti annan senk Seselwa ki ti partisipe, e the Youth Symposium i enn bann outreach activities ki nou fer pour angaz direkteman avek sitwayen. Madanm Anbasader Rose, nou kontan tann ou vwar nou bann Seselwa kot i partou, zot pe fer bokou lekselans, e la mon anvi demann ou konbyen Seselwa ki travay anba APRM? Nou annan de Seselwa ki travay anba APRM. Me dan Linyon Afriken, i annan kantite Seselwa, o nivo direkter, mon chief of staff i en Seselwa. En pe partou, partou, i annan apepre senk, sis nou. E pour en pti pei, i bokou. I bokou, akoz i annan pei napa bokou byen reprezantan dan bann diferan organn e striktir Linyon Afriken. Nou en pti group, me en pti group tre solider. Ler nou zwenn dan bann some, nou zwenn ansanm, e nou kolabor avek kanmarad en kantite, siport kanmarad en kantite. Mon kapab dir se en pti lekip tre dinamik ki pe deservi kontinan dan bann diferan striktir Linyon Afriken. Nou konnen ki kominikasyon i enportan pour en tel body, parey, selman dir body, parey APRM. Eski Sesel i form parti zot network kominikasyon? Wi, wi, wi. Nou'n recently lans sa ki nou apel en Communicators Network. E sa i en premye dan striktir Linyon Afriken, e nou ti konstate ki, akoz APRM nou pa zis angaz nou avek gouvernman. Nou angaz avek tou sitwayen Afriken, sosyete sivil, political parties, et cetera, et cetera, akoz nou manda i anver deservi bann sitwayen Afriken. Gouvernman i enn of many stakeholders ki nou angaz nou avek. Alors, nou'n etabli en Communicators Network ki regroup zournalis, communicators, et cetera, et cetera, ki donn nou en koudmen dan bann pei manm ler nou la. Sa, par egzanp, sa antretyen ozordi, i part of sa ki nou apel nou outreach program, ki nou koz direkteman avek bann sitwayen lo travay ki nou fer, pour zot konnen egzakteman ki mannyer nou kapab pli byen deservi zot. Sesel nou annan en communicator, part of nou Communicators Network, nou annan en communicator, e sa se Msye Jules Hoareau ki, ler nou ti lans nou Communicators Network, e nou annan lezot dimoun osi ki'n ganny nominen par gouvernman, ki kontinyen donn nou en koudmen dan nou travay. Zisteman, ki rol sosyete sivil dan APRM? Very big, very, very important. Sirtou dan bann pei kot ou pa neseserman ganny the political will. Konnen i annan pei, pa tou pei ki parey. Ki parey. E i annan pei ki ou santi en pti serten retisans pour ganny kolaborasyon, akoz ou pe evalye performans en pei, en. I pa en travay fasil, ou pe dir ek sa pei, donk, ou annan en problenm la, ou annan en problenm la, la ou pe byen fer, la nou krwar ou bezwen amelyore. I pa en engagement ki fasil, i pa en konversasyon ki konfortab pour en kantite pei. Alors nou angaz nou dan sosyete sivil. Me sirtou, ler nou pe fer review. Nou review i demande ki nou angaz tou sitwayen. Nou pa zis vini, pran en rapor, pran en pti lenformasyon par la, par la, ki nou gannyen e satisfe avek sa. Nou angaz tou sitwayen. Dan bann pei, nou sel lorgann dan Linyon Afriken ki annan sa ki nou apel en National Governing Council dan bann pei. E nou National Governing Council i egzize ki sosyete sivil i form parti sa National Governing Council, ki bann political parties i zwenn, ki zidisyer, bann enstans tre, tre enportan dan gouvernans, i form parti sa National Governing Council. Pa tou pei ki annan, tou pei pe devlop son striktir gouvernans a diferan nivo. Me nou met en kantite lanfaz lo travay avek sosyete sivil. Mon demann sa kestyon zisteman, eski sosyete sivil Sesel in deza form parti enn zot bann levennman? Nou, resaman nou'n reach out avek sosyete sivil Sesel, nou annan en konversasyon ki ongoing, e mon bezwen dir zot in respond tre, very positively, le travay ki nou pe fer. Sesel pa'n tro aktiv dan APRM pour en pe letan, me mon santi in the last 2, 3 years, in annan en kantite langazman anver travay ki nou fer. E sertennman, sosyete sivil i respond tre, tre positively. Nou pankor fer en review dan Sesel, nou fer en case study. Le moman ki nou fer en review, then ou bezwen forseman anmenn tou sa bann parti prenan ansanm. I annan en latelye ki'n konmanse, se zot la, nou vwar pe pas sa, koz en pe lo sa latelye. Sa latelye i form parti enn bann flagship program ki nou'n ganny mandate pour fer par bann pei manm Linyon Afriken, ki'n donn APRM sa manda pour etabli sa ki nou apel the Africa Credit Rating Agency. Sa i tonm anba nou Corporate and Economic Governance Framework. Petet ou pe demande, be akoz APRM ki fer sa? Akoz nou ki ansarz economic governance dan lo kontinan. E anba economic governance, bann pei manm in konstate ki nou mank serten sa ki nou apel bann financial institutions. I annan diferan financial institutions. So nou pe revwar larsitektir nou bann financial institutions. Par egzanp, nou annan bann multilateral banks, et cetera, et cetera. Be dan sa larsitektir, i mank sa ki nou apel en credit rating agency. Sesel, par egzanp, bann pei manm i ganny rated lo zot performans e zot abilite pour borrow, pour rod kredi par bann lorganizasyon, serten CRAs, credit rating agencies enternasyonal, pa Afriken. E nou, nou'n vwar atraver bokou letid ki nou'n fer, bokou resers, ki parfwa, sa bann international CRAs, zot annan en bias kont Lafrik. Zot pa rate nou fas a realite Afriken e bann resours ki nou annan, potansyel resours ki nou annan, kontinan Lafrik. Kontinan ki ris. Yes. Kantite resours. En ta resours, me nou pa, en ta resours, nou pa pe servi li byen, nou pa pe manage li byen as we should. Me si ou annan resours, i vedir ou annan abilite pour devlop sa resours e repey ou det. Alor, sa i fer ki si zot rate nou dan en fason ki pa korek, sa ki nou apel biased rating, i fer ki nou cost of borrowing i vin pli o pour Lafrik. E nou pey en kantite pour sa. E sa i rezon akoz nou pe travay tre dir, tre dir pour etabli en Africa Credit Rating Agency. Sa Credit Rating Agency pa pou donn bann peyman, me favorable rating, i pa pou donn li from B to A, i pa sa, me pou donn en lot lopinyon. I parey ler ou al kot dokter, dokter i dir, be mon krwar ou annan en problenm ek ou lebra gos, ou dir, be ok, mon a rod en lot lopinyon. E se sa ki nou etabli, en credit rating agency ki pou donn en lot lopinyon bann leta manm. Nou tre avanse dan sa demars. Nou annan sa ki nou apel la en primary jurisdiction ki pou baze Maurice as a primary jurisdiction. E nou, la nou tre avanse dan bann negosyasyon, lo modalite, lo framework, lo son legal framework, et cetera, et cetera. The shape and form of the institution, so to speak. Anbasader Rose, ki mon anvi demande, nou pe regarde dan plizyer topik, me selman akoz ki malgre plizyer review, plizyer bann topik, akoz ki serten pei Lafrik i kontinyen annan problenm bonn gouvernans e move zesyon ekonomik? Mon krwar i annan pour fer, enn, mon krwar i annan pour fer avek mank, sa ki nou apel mank political will. E nou bezwen fran. E nou dan APRM nou fran avek nou bann challenges. I annan kantite pei ki ou antre ki vreman anvi fer diferans. Zot anvi deservi e servi lepep. Me i annan pei ki ase difisil an sa ki konsern the lack of political will. E la ou bezwen kontinyelman negosye pour bring them on board, so to speak. Me osi annan kantite mank kapasite. Sa ki nou konstate, i annan kantite pei ki zis napa sa kapasite pour vreman devlop son resours. I napa kapasite pour devlop, par egzanp, the right policies, met an plas the right legal framework. Menm son kapasite imen dan sa pei, i napa sa eksper. Menm kapasite finansyel, i napa. E ler nou'n fer analiz, ou konnen APRM i annan 22 an la. E nou fer kantite review, nou pe asiz lo kantite lenformasyon ki kapab dir bann pei, be la, la ki mannyer ou kapab rezoud tel problenm. Me ler nou fer analiz, be ki, what is the gap? Ki bann challenges, egzakteman sa kestyon ki ou'n demann mwan, e nou realize ki lenplimantasyon i nou pli gro problenm. Nou annan rekomandasyon, nou konnen ki problenm, nou konnen ki mannyer, ki pou fer pour rezoud sa problenm, me nou pa pe enplimante. E nou pa'n byen enplimante akoz mon krwar nou'n pran en review, nou'n donn Carol, nou dir Carol, la, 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 your diagnostic report, me nou pa'n dir Carol, be nou pou akonpanny ou dan sa demars pour enplimant sa bann rekomandasyon. Se sa pli gro defi ki nou annan an sa ki konsern governance lo kontinan. Tre enteresan. Ozordi bomaten, mon ti a voudre nou ti a kapab kontinyen koze, i en gro topik parey nou'n dir, me selman letan pa vreman dan nou faver, 8 er pe vitman raprose. Anbasader Marie-Antoinette Rose, mersi pour fer sa pti letan pour vin zwenn mwan ozordi bomaten. La nou ganny en pti pe pli profon, what is APRM all about. Mersi bokou e bonn sans dan ou karyer konman CEO APRM, e nou swet ou tou le meyer, nou fyer Seselwa, ozordi i debout la, i asize avek mwan la pe fer sa pti konversasyon about APRM. Mersi bokou. Mersi Carol, en tre gran plezir pour et avek ou e osi lepep Seselwa bomaten. E mersi pour fer sa pti letan pour koz avek nou, sa i form parti nou outreach program, e nou byen kontan nou ganny sans fer pti konversasyon.